Primeiru-Ministru hala'o enkontru ho ekipa G7 Plus hodi ko'alia kona-ba servisu sira durante ne'e, iha nivel rejionál no globál hodi promove pás no estabilidade. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar mós pesoa eminente G7 Plus iha kinta semana ne'e, enkontru ho ekipa G7 Plus, nune'e iha sorumutu ne'e, relata ba xefe governu kona-ba servisu sira ne'ebé durante ne'e G7 Plus hala'o iha nivel rejionál no globál, hodi promove pás no estabilidade, nune'e mós diálogu internasionál sira ne'ebé mak ekipa G7 Plus sei partisipa iha tinan ne'e nia laran. Nune'e hafoin enkontru, xefe governu hateten servisu sira ne'ebé G7 Plus halo importante tebes ba estabilidade iha rejiaun no globál. Dia 29 e 30 de setembro, iha Genebra, iha diálogu ida ba prinsípiu ba pás, no mós G7+ atu ba, atu share experience, atu fó-hatene oinsá maka G7+, hanesan organizasaun intergovernamentál ida, iha paízes ne'ebé estadu sei fraku, sei frájil, iha konflitu laran, ou hakotu ona konflitu, bele hadi'a neineik, neineik, hodi hola atensaun ba mundu, katak buat ne'e loos duni, diálogu, mediasaun, ho kooperasaun ne'ebé profisionál uitoan, ho morál, ho solidáriu uitoan, bele hadi'a prosesu pás iha Middle East agora. Ita hatene, ita agora sofre problema barak. Ita dook atu mate, maibé minerais sa'e, sasán sira ita sosa mós presu sa'e hotu, tanba minerais sa'e, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé problema iha Médiu Oriente ne'e, la'ós problema iha ne'ebá de'it, ema barak mate, destroi uma, destroi buat barak, ne'e maka diálogu iha Genebra, iha fins de setembro, G7+ mós sei bá ne'ebá atu ko'alia kona-ba nesesidade ne'e, tanba ita mundu ne'e, ita atu kria mundu ida peaceful, dezenvolvidu, no one left behind, buat sira-ne'e hotu. Primeiru-Ministru hateten organizasaun intergovernamentál G7 Plus daudaun ne'e promove pás, diálogu no sai observadór ba eleisaun sira iha nasaun sira ne'ebé frájil. G7+ nia papél iha mundu, ema komesa rekoñese ona, tanba São Tomé e Príncipe la'ós membru G7+. Mas rai seluk mós hakarak aplika, mai la'ós para ita atu hanorin, mai para ita troka esperiénsia, liuliu iha kestaun Estadu. Temi Estadu frájil, tanba Estadu fraku hela. Fraku hela. Dala ruma halo tiha eleisaun, ida be lakon ne'e, lakohi lakon, ne'e depois komesa ona konflitu. Buat sira-ne'e hotu. Organizasaun intergovernamentál G7 Plus harii iha tinan 2010, husi inisiativa Timor-Leste nian. G7 Plus funda husi nasaun hitu no daudaun ne'e nasaun membru hamutuk 20. Objetivu jerál mak atu ajuda para konflitu no promove pás no estabilidade iha Estadu membru sira. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.